Bekkunore juju. Bekkune iya, icche iyot hitte egottor oye. Egottor oye de hoda bohut serious issue mor mote. Jiyan naki amar ikkunu bohut habidang bariyon ama somajot. Te jette pai mui bar bar na hoi jongor. Bekkune ekkan ham guri guri thei ami. Sauri gorede manuccho se haman. Leya sette manuccho se haman. Sajbaj guri hatteyo se haman. Bekkunotton ekkan interest, hingiri ekka mane somajo ham guribong ba obok guribong, se conscious, iya obo. Over consciousness oine oi ami hono maturity level nei, oi ami bhul guri gere thei. Te iyot tumi ijeb guri so, bana iyan noi. Agediyo bhul oye, Khudiramo case-an, Khudiramo case-an ami jiyan gocchon noi, jiyan handle gocchon, siyan section iya bhul oine oi, siyan ari jiyei oi, siyan bar bar prottek case-ot, se mane Arunachal sorkar ba amar iya, opposite party-e siyan ojuhat loi, siyanor ekkan excuse nejai, se case-an reference gojje. Tarpor second case, ei je recently je SLP case-an, Panchayat Raj case ari gelongoi, se do Khudiramo case ei jiyegoi. Tarpore ar ta Supreme Court gelo. Supreme Court jene je SLP je file gorlongoi. Te se do ekkan do je do dijon dibe group gelong, ekkan eri Chakma ke, dibe group, dibe party loi longoi. Chakma-uttun bej tenga agon, bar bas. Tara horoj gotton, ami horoj gotton. Hi gorlong, ami ek line-e juddho guri, ami je clarity, iya mane jiyan age, ami je line-e ami jidibar aja age, tara ek line-e gotton, tara goda court-ore confuse guri gora toyon. Te court-ore hi tara ultimate last hearing-ot holakke hi, sen clubbing guribatte pray gorla. Buronor citizenship case, ILP je iyane, iya case soler, je mane iya review petition soler, se diyan case, pending case ani, ei SLP an mane iya. Othocho case ani bekkani alada alada. Iyan de SLP case jen soler se under Panchayati Raj Act, jen naki iya Citizenship Act, sen alada act, ILP an Bengal BEP an sen alada act, te sen hengene mane club obo siyan. Jiyan naki already back burner pijedi somuri thoi diye, mane amatte jiyan iya guri, sorkare, sen ar noyo ejer se case-ani. Te iyeno judi mui nije pray gorongor ekko petitioner-e, mui bole ek loge bichar sak, mor ek loge dol obo, omuk obo, hodok horoj gottung, te babette hi, ami hodok horoj, ekko horoj ekkan loi iye guri na. Jai obo. Ekko horoj seba horoj somme goi. Noyo ejer ar ki hearing-o. He, noyo ebo ar. Degor do. Hudu hudu bul gurir ami. Te ama habidengun, ei habideng jakko, ei dikke oi jatte ai. Tarpor, iyeni bekkani oi jatte, se loge hini no bujon. Bidire bidire ekkan birat conspiracy soler. Ama sotrubo. Ama sotrubo ikkunu boti power-ot age, ekko manuj ekko Dillit boi age ekko. Bekkani mane manage guri pare, bekkani influence guri pare. Court kachari, umuk tumuk, ende promotion, somotion, bek ta adot. Judge-unor transfer, he. Te ikko mane bekkani manage gore. Retire obo, ekko judge mane retire obar oye. Retire obar oye, tara to ambition age, ar ekkan retire oye hi gurim bojene de. Ar ekkan judi sagori pange, judi governor donne more, je Andamanot governor donne oi, ba Tamil Nadut governor bane, ba Nagaland governor bane de oi, ejette manuj retire o, ado montri hodan to suno puribo, judi favor ole, ar no dela, Assam-o, iya, Gogoi, Chief Justice Gogoi, Ranjan Gogoi. Ranjan Gogoi homba mane iya seat pe, ticket pe gelo, ekkebare nominate oi gelo, Rajya Sabha MP oi gelo. Babri Janam Bhumi Masjid iya mane judgment di jai. Akko ile recently se iya judge, iya elode ekko Musulman ekko, te olo governor oi gelo. Ini bek khel. Ami to sini se iye to noyo buji ami se iye ni horokkani khel. He, ami se khelor moddhe ami je mane ba, iyen ekkan sigon case mui hoi dilo. Ei hi hoide, right to food case ani sigon case. Te ei habidengunore honna authorize gocche tara case guri bitti guri. Society ecche je mone hoi jatto pora jatto case guribar odhikar age nai amatte. Ami hi, amar hi mone hole hi amatte ami no hoiye bade tara case hakke ute gore, hakke ute gore, hakke ute gore go. Te Bul guri garai, ami muribo guri jador manuj public kune. He. Tarare honna hoya ei right to food case guribatte. Jok balatte gocchon noi. Golle ga gome dale monitoring golle do. Who has authorized these people to file case in Supreme Court, either High Court? E tumi public-e authorize goccho tare? Se tara hi amar thikadar na, thike loyon nahi? Amar somajo ham guribe? Amar iyette case guribatte birine. Se resolution age nahi? Eh? E case gurine guri, tekke harap ole, mane harap oi je, mane mui na baba, tara to sauri uri uri theba, muriba de tumi. Tumi hudu guriba, tumi hing bajiba hingiri. Te iyan, ei je right to food case, simple case. Properly monitor porjonto no goron. Covid-or somoy don hinde gome sorkare sun ya, yes, board, ya, ekkan bari painful mane situation edikke jodi Chakma-une jodi edikke bekkune padon, tara jodi no panne oi, immediate release guri de mane sol tol padon, ejo padon, jiune voter list-ot agon. Dol oye, gom oye. But logical end, se case-an do arombo oye, sen sej gora puribo goi, close de gora puribo goi. Monitor porjonto atto nobo hearing goi mane attend no goron. Hoi hai omuk guri jaga criticize gorlong, omuk gorlong, englo, tarpore gora dorlak. Guri gara hi holo? Order-anot hi lega age? As prayed mean what? Petitioner has prarthana gocche de. Petitioner has prayed for clubbing the case with 7632 of Mainul Haq case. Mainul Haq olode already huyon, Mainul Haq idikka person ko has been declared foreigner by foreigner tribunal Assamot. Assam Accord onujayi jiun naki illegal immigrant, jiun naki dhora poron case goron, siunore foreigner iya den, iya before the, iya mane deportation, detention guri tribunal-or face goron. Face guri gara tara siyot foreigner, iya, se case-ot no jide foreigner declare guri hono document, iya, proper document dei no pare. Te se case-an jede te challenge gocche te hokke case, iya, mane iya oi, clubbing oi, merge hokke oi te. Similarity ekkan nature tha puribo. Taino right to food case, suppose Mainul Haq case-ano right to food case, Chakma-uno case-ano right to food case. Sen ekkan similarity. Sen noi, taino loge, taino loge foreigner, illegal immigrant, illegal immigrant, ami loge Indian citizen. Tahole hubot pelakke, judge hubot pelagoi, judge-une hubot pelakkoi, similarity hubot pelakkoi. Oh, Chakma-une do nije likkone iyot do. Ami irukkun citizen, out of 65,000, ami 75,000 Chakma hole, sittun irukkun citizen, bagiun refugee age, ejo citizenship no pai. He, tar mane je milegoi, oh, se te sal ubot do. Ei da, je to tarayo foreigner agon, Chakma Arunachalottun. Bekkun to 100% hono Indian citizen noi. Se justification pele, ek loge obode, sunani obode, song song iya, iya, he. Te ikke hoda olode, je case-an tara hodon de hi, mane iya, iya, tara, accha, jana jiye de hi, tara no hon, tara pray no goron. Tara Debosmita Ghosh hotte iya, tara contact lage, tara no gore. Te honda gole, ta olode iyen hi tumi hi, iya, iyen hi siyong guro harap iye de tumi, toma ukillo hi type gore, hi no gore, tumi sini hobor no po. Gelle baro mane sidi, iya, SLP case-an hi gocchon? Iya, tinuan notice dilake, tinno DC de, ekkai Namsai district, Deputy Commissioner Namsai, Namsai, Namsai. Changlang district, Papum Pare district, ullekho no gore ekkan de, bul oye bekkani tinuan notice, summon elode, iya elode, Namsai. He, eta Onathopinda, resident of Moitripur, no, no, iya, Bijoypur. Onathopinda hi Bijoypur, iya, Bijoypur resident ne, iya, Bijoypur number one resident ne? He? Ta unde iya olode jibe naki, what is this petitioner? Kali Ratan. Kali Ratan. Kali Ratan is resident of Moitripur. Tara Bijoypur. What is this? Ini hi type goron ei phone-e? Saguri goror, saguri guri olo, iya, dole dale santi peacefully saguri goror na. Ar guri parle judi time maje thake gome ekka diligently, religiously Chakma ham goror na, baledi ham. Te no janile, aro manye gorleyo criticize guri guri theba. Umugore hakke suat umuk guri theba, umuk en theba, o hoi theba. Te iyen do sei sidi no Chakma somajo bipode pela mili. Te iyen ar hi hobar? Ta Suhas more phone gorlo, Suhas babu more phone gorlo Delhi tun. Da hi hobo, bipode polong, umuk polong, ite da sej olo. Ami to hono case jidi no paribo. Eh? je case-ani pending age, omuk age, hono case jidibar sombhabona nei, iyen judi edikke oi diyo. Te iyen hingiri mane withdraw guribo hingiri. Ta tu immediate ekko meeting dak na. Monge meeting no dai mar, o icche mottun. Manujo no jon hono iye, hoda iye hobo ar. Changma, ikkunu tari ekka video jong, iya, ikkene ole sor tor hai palle de, joli palle de, mane meeting time. Bade sade jor guri palle, omuk guri palle. Te ole monge sen noi, Suhas babu tare honge. Tuiyo ekka think positive tare honge. Tuiyo, iya, ami edikke ham guri, boroncho India to meeting aro guribo. Ami aro se manuj hingiri contact guri pari. Iyen to amar haman oporette do. Ami hingiri detect guribo, hingiri ba withdraw guribo case-an. Se petitioner Indrajit-re contact guri, ba Ajoy Sen-re contact guri, hingiri guribo. Tale mottun do hono contact point nei mui. Tao iya mottun ekko contact point age sibe olode mane iya Ajoy Sen-o bor bebo. Mui tare hoi sang. Te to mor loi to hoda hoi maje maje. Iya, Ananta Singh. Tare phone gollo. Te mui tare, to Ananta iya, tale tui iya busy ago, tale iya na mui office-ot agong na. Te tui more, mui tare ekka pati dong, ei court order bekkani mui pati do. Mainul Hok, Tainul Hok, iyene, iye, bejara, iyene order ene bekkani tinen charan pati do. Iye, mui list longe tare, please go through all the court orders and try to understand the implications. And after coming back from office, you call me, please. Without fail. Te more immediately office-e pura bile phone gocche. Te monge edikke edikke tui to bebore phone gor, omuk gor. Iyan ta, iyan honda mui gangbure meeting tomare dailong. Tumi hi guribe ekkene suni je na. Ode, tumi hi withdraw guri paribe goi? Tumi bana ei goba guribe, sara behukkune edikke goron na, omuk goron na, doma dumi guri ragune gora puri jebe goi, hi holo? Hono solo withdraw do no holo case-an. Jeda moribo. Mane ekkan awareness suni gela ode, omuk gula, jiune, oi, dhori lo social media-t no dego, omuk no dego, ba to siune suni gela ki ar. Ek dagi social mottun bej janon se case-ano sombonde. Iya, Santujor lecture sunyon, tar pore Suhas babur lecture sunyon, te bekkune jano. Ar ek dagi no janon, siune suni gela de. Te hi holo? Jeta case-an do withdraw no holo, amar to somadhan do no holo. Somadhan obatte hi lagibo? Exactly se duja guri bori se niya guri bette guri ne. Mui sili try gurisilung Ananda, Ananda hotte mui ikke gorongor. Mui honge call back again, mane more. Te more call back gollo. Call back ge holde, tara lagi agon, lagi agon, sen bul oye, admit gocchon, bul oye de siyan. Mo bebo admit gocche, bul oye, tar detect guribar chesta goron. Te iya ute aro phone gollo more. Tale hi holo? Ekka chinta bishoy bekkunor. Suhas babu aro phone gollo more. Te tale hi holo omuk tomuk. Monge edikke edikke. O dad, iya, no obo de, hade sen nol dad. By chance, detect application an jodi appeal goronne oi, court-e ei poriborte appeal reject guribo. Jehetu tara bekkun Indian citizen ijebe apply no goron solotte. Iyodo mane kisuta refugee shobdobo ullekh gora iye application-ot bobo iye, se category jago, ole se ojuhat mane ole appeal rejected oi pare. Boroncho solution olode only ekkan safe iya thebatte olode withdrawal. Withdrawal of the petition. Withdraw ole this is the hi hobak Chakma iya de, iya khodo iya prerogative of right of the petitioner. Se olode hono jone mana guri pattak na. Mui mo do hai, mui je at any stage, at any level, mui withdraw gurim iya. Ekkan hi, tale withdrawal an mui Anandore phone gollo edikke, tale hi haron? Since COVID situation somoy edikke oye, edikke oye, setai gocche. Since now COVID situation is over, now we are withdrawing our petition with the liberty for fresh application in future, ba omuk, edikke ekkan haron diba diya oye mui. Sedokke ekkan diba. Te sedokke, oto mui again, mui more do, mui ensure gurim more da hade sen more hode de, iye, Ananto de, mui je hono pore gurim. Mui to mone no gorong je guribakke. Tara aro tattun bej bujon aro iye no se tabe buyo, te do expert. Te ke huttur bujon sen te icche jinissan tumi jani jo, very serious issue. Bohut jette pai habi deng nei jon amar somajot. Ei bhulan hado boro sangadik bhul. Iyen jodi ami oi de oi, detect oi de, ami jodi foreigner declare, se already North East-ot, even judicial court system-ot, court-ot ekkan opinion form gocchonde je Chakma-uno foreigner. Tar mane hono case jidibar Chakma uno edikke. Ar jekke etarayo jekke pray no goron. Ar se honna liye dilo de. Te manage gocchon. Etara monitor no goron. Bekkani manage gotton. Ami ekka ole court-ot jei kono, mane hajar bar sinte gora puribo court-ot jebar agedi, ami jebong no jebong, don do harap obo goi siyan. Jebar agedi kono amar mane guarantee one noi amar jidibar an. Judi iye ekkan iye thai jai de ole tahole jana usit noi. Ikke court-ot jebar agedi sinte bohut sinte gora, tarayo bohut hushiyar oyon, ikke Arunachal sorkar hok, iye hok, tara somosto sali jari sadar iye nei umuk gurinei. Karon tarattun ikko nijosso ikko ugure boi age, power durinei duri. Se manuccho bekkani mui thaotte te ekka openly challenge gore. Mui thaotte Changma-une hi pan sang hoi di. Hoi do, tare do icche gorle ami contempt of court ni pari, Supreme Court-ot te je sikri hoi. Mui hom, mui ta minister thaotte hoi donge Changma-unore hui de ek pala TV kotte. Tare do contempt of court di pari icche gorle. Power-ot age hottu. Je manage guribo. Pujo hore guribo di, ama ego satisfy guribo je pari do court-ot. Se hodani hoi pare de, ekkan Supreme Court-or judgment against-e. Ami hoi paribong de siyan na. Te minister te ette hodo. Hotte degonge sunonge mui. Meeting-ot hoi di mane. Arunachal jale hoi sini. Kiren Rijiju. Te haje dilo do ada ta bahadure do ada exactly implement no gorlo do. Home Minister elo, ikke aro kanun montri oye aro. No gorlo do. Ami amare nuksan olo. Te oni. Te senette iyan olode icche tomar daga oye de, iyan jani patte gurinei. Tumi tomattun question gora puribo de, tomattun message de, spread gora puribo de. Ei manuchunore honna authorize gocche, honna tarare odhikrito gocche, mane authorize gocche, ei court-ot case file judi loiya no guri pare de oi, tara judi logical answer ni no pare de oi. Te tomare hitte bipode pele Arunachalo manuchunore? Te iyeni ole tumi question guriba, tumi babe, ikkunu to mui no huro, tara to bekkun mane iye bo, JAC, ikko block, Joint Action Committee. Te tumi hoi ikkunu da, tumi to hotte JAC ole, JAC ole ba, everything all ba. Te ikko JAC hi gore? Sinte guri so. Tara ikko block, ikko iye, hono jon hissu no matton, e ami muritte, iyeni. Ar iyeni, it is a fact that Chakma Reporter hene hene mane iyen de dilo. Olor bidire ekko nei jo. Chakma Reporter ene e tana iyen iye de, te admit gollakke, oi, bhul oye de, oi. Nije nije. Ar iyen jodi te ani no dido Chakma Reporter-e jodi interview no lodo, iyeni no neile da. Hono jone tumi hobor no pelon, ami hobor no pelong. Ei jinissan je gudi jiyegoi. Te iyan ekmatro tomar idu iya ole tomar question gore nai kono ei neta unore, tomar khub kortobyo proti jone, tomare iyan iya, ami hi tomare huye dikke guribette, omuk guribette, te tumi te iya honda tomare jette bar icche mui jem, te jebo, omuk jebo, mane court-ot ekkena ole jebo, Changma uno pore. Te bhul ole goi se Changma une suffer goron tara. Te ei case-an jodi foreigner dikke hono case jidibar aja nei, mui hoi dilung. Siran case amar, iya, amar, iya, pending age, omuk age, hono case jidi patton na. Iyan jodi bhul oi jai. Iyan Khudiram case, number 2, iyan ebo. Bekkani lari uri, iye, mane, jerokkani odhikar peye jabot, ekkan diri bage age voting right-ta, sene jebogoi. Lari guri. SLP case-an adele jebogoi, voting right-ta. SLP case-an ei line-e line-e jebogoi, tara hi mane aro panchayati raj, tara foreigner ole declared by omuk so and so, High Court omuk tomuk, oi case number so and so dibe. Ude debo, tara to record sande. Judge sune, judge record, tara to hissu no lage, tara honna dosi, honna hi hissu no jeba. Evidence. Evidence ole tara se doga diye, safe theke lagbo tara judgment an. Ei se. Te anyway, ittur hoile mui iyan somapto gollung.